Dɔ̱ŋ ci liɛŋ ti lat kɛ ɣɔw car kɛ nyin kiɛn in te lo̱cni kiɛn i̱ wän cuarɛ diɛth thi̱n nɛy tɔ. Ɛ kɛ ruac. Yeah. Lat kui̱du ji̱ ram mi naan dɔ̱ŋ go̱r ɣöö tɛkɛ duunɛ mi bɛ lat. Min dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ. Bä jiɔni yɛ cuɔmɔ rɔɔdun. Gua̱th ni kɔn dɔ̱ŋ ti yɛn thi̱n. Tɛkɛ riet mi la lat kɛ nɛy ti ŋuan ɣöö nɛnɛ. I̱ dee nyuuri na rɛy duël i̱ dee na puur. Nhɔakɛ ni jɛ ɣöö bi na puur. Ɛn ɣöö bi puur ɛ bi bɛl ku puur nhɔakɛ jɛ. Raan mi ci i̱ bi do̱ŋ ba bi ban nyieenyi ba kɛ kɛ ɣöö bi kɔn rɔ̱t ben a deri a päl. Kä yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ruac lɔw cikɛ nɛy ti pɛl lɔw tɛnɛ mɛ nɛnɛ. Lɔw mi dee kɛn cikɛ pɛl ɣöö mi la kɛk kɛn i̱ ciaŋ a ci ɣöö ya kɛ nɔŋ yak. Ani wee cakɛ nɔŋ yak dini jɛn kula ruan wä bo̱r cä lɔw nuäär, bo̱r cä lɔw nuäär kɛ ji̱n di ikɛ ba. Mi thilɛ mi lɛ di kua wi̱i̱ ni ji̱n bi kua bi guɛri tit ku bi kua ni wi̱du ruli wä car. Guɛy mi a guɛy ji̱n ni. Guɛy wä lɔw cik nɛy ti di guiy la wä ikuec kɛ ma la̱t kɛ kɛn. Kɛl ma dee la wuɔc kɛ naath. Ɛ cäŋ lɛ na lɛ bi ruac kɛ lɛp bi tɛk ɣɔw kɛ lɔw ti duaari te lɔw nɛnɛ te lɔw nɛnɛ. Lɔw nyuɔth kɛ kɛ lɛp jɔ cakɛ nyuɔth kɛ yat. Kɛ ɣöö wecdiɛn naan ca nyieth tɔ̱r ri thi̱n thɛlɛ. Dhɔl ɛ ciɛw ciɛw dɛ kɔ la wath kɛ cär kɛ ley. Wecdan yan yɛ kɛ ciaŋ mi muɔl muɔl mi ci na rɔ dɛp thi̱n. Lakin mi ci raan kulɛ dɛp, ci raan kulɛ dɛp la ŋi̱i̱c thokdɛ. Ni mëë ku na cäŋ, ni mëë kukɛ te ko̱o̱r, ni kɛ puɔ̱thdan diɔ̱k tëë ci wä, ɛmɛ ni ɛn täämɛ. Tiɛtdɛ wee inan in dɔ̱ŋ naŋ nɛy jɛ. Cäŋ ɛ dan ɛ dɔ̱ŋ ca wen ɛn ɛ mëë ca hospital mëë ca däk. Hospital ɛ tekä wa̱a̱t, ɛ tekä Laŋken mëë a däk, ca waŋ. Ca ji̱ buɔ̱n diaal ca kɛ näk. Ɛnɔnɔ ca gaat ca kä moc kɛ buɔt ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci na puɔt ci na migrant ti Akobo wec Kiɛɛr. Ɛnɔnɔ cu nɛy thiec kɛ luäk kä kɛɛl. Ka nɛy luäk kɛ luäk ɛ luäk kɛ community ni diaal. Tëë ji̱ tekɛ rik thilɛ. Kä kɛn ɛ ɣɔw röl car. Kä ŋuɔ̱n ɛ mi lɛ nɛy kɛn ɛ give up. Kɛ lɛ nɛy ni wecda. Muk kɛn gat wecdɛ kɔn ɛ ya rɔ̱diɛn da̱a̱k. Ji̱n diri nyuur kɛ gat guur mi ca wä ja̱a̱k wee ji̱n wërɛ i̱ ji̱ ben na. Diri tit ku guɛr buɔ̱r gat guur ben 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 na. Ben ni ruayɔ raan mi ci i̱ warning a cɛ i̱ jiɔn dämɛ bak kɛ bi kɔn nyieny. Diri ŋot ala wee ci rɔɔd moc kɛ dun mi tɔɔt mi diri kɔat mi diri ji̱ bi jiäk kɛ jɛ dhɔru. Ben ni kɛ ruayɔ mɔ yɛn ɛ ruay liŋ yɛn ɛ ruay ca lat wäl nyääk cɛ wee min tekɛ lɔw wä cɛ kän i̱ ca bi luäŋ. Tämɛ kɔn i̱ kun i̱ lɛ ben i̱ wä banɛ rɔ̱dan ben ɛ. Dee yɛn gaat kɔn in kua ti ca jiö ba yɛ ben dee yɛn kɛ jiö. I̱ puɔrɛ ni ka̱a̱kun la thinkun buɔ̱n i̱ yɛ juɔc kɛ yiëk i̱ thi̱i̱l. La tiɛt yɛn i̱ gɔaa ɣöö mi tɛɛr kɛ ko̱r yɛn thilɛ mac kum mi loc kä Jubɛ. Kɛ nɛy tin gui yɛn kɛ very easy. Ci kɛ very easy. Bo̱r cäär ciɛ easy. La mäth ji̱ läm ciɛ cɛ inɛn. Kä min gäy na kä lɔ ɣöö la kɔan nän yɛn ram na no̱r yɛ. Ŋu jiɛn ji̱ ram jiɛn yɛ kɛ tetdɛ jiɛn ji̱ ram na dɔ̱ŋ bi muɔ̱n kɔn kac ba ɣöör ku lɔ lip. Ɛ ji̱n tëk na nɔŋ yɛn kɛ dhɔra. Ɛ mi dɔ̱ŋ cia iliŋ ni wäni kɛ ɣöö nana. Kä go̱rɛ jɛ ɣöö bia liŋ. Ɛn täämɛ. Ɛ ɣöö ta̱a̱ lɔkä ɛ ta̱a̱ mi tëëdi. Ɛ jɛn ta̱a̱diɛn i̱ wal. Ciɛ mi niee wä nɛmɛ. Ciɛ surprise kä nɛy. Kɔn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ ŋäcnɛ yɛ. Kɔn gaat dhɔaar ɛmɔ ŋäcnɛ yɛ ɣöö mi la tuɔɔk. Nem dhäm kɛn kua̱r diaal. Thilɛ ram wä raar gölä ram wä jɛn inɔ nyieth i̱ bɛ wec lɔkä ben dee ba kɔn nyuɔ̱th ni jɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ ram wä lo̱liä nɛy diaal meni ji̱ ram mi ci riɛw no̱o̱ŋ di̱t li̱w. Ɛ system lɔkä nɔmɔ. Ŋän tëëkɛ dho̱l kɛɛl mɔ ba la duɔ̱ɔ̱r. Ni mëë ku ko̱ri ti diaal ɛ ti ni mëë ku kɛ tuɔɔk ni mëë ku kɛ tuɔɔk. La nɛɛni jɛ la wädɛ lɔ̱ŋ, gɔ̱rɛ lɔ̱ŋ, kuethɛ lɔ̱ŋ, cärɛ mi tëëkɛ mi ŋäcɛ kä lɔ̱ŋ. Dho̱l mi cɔal i̱ Nyaw Miny Tuil. Ciet ɛ ŋäc ɛ ɣöö jɛn, ɛ jɛn Miny Tuil ɛmɛ, tekɛ ŋuɛny Miny Tuil ɛ. Ciɛ ciet ɛ ŋäc ɛ Miny Tuil in diɛn rɛy Miny Tuil i̱, rɛy Bäntiɛw kui̱ mi. Kɔn ji̱ Bäntiɛw. Please nan yɛn kɛ nɛy. Okay, kui̱ yɛn nɛy. Derɛ gɔaa lɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ wut ɛmɔ cɔal i̱ Nyaw Miny Tuil ɔ. Dee yɛn ɛ jiɔ palä kɛ, kɛ nɛy ɛ tɔ̱ kɛ lat kɛ ŋuɔ̱tkiɛn ala kɛn. Okay? La nɛɛnɛ jɛ mi tëëkɛ mi dɔ̱ŋ ci tuɔɔk rɛy lɔkä ni mëëdanɛ dɔ̱ŋ ci wut ɛmɛ cɔl i̱ Makalɛ mëë cɛ wä rɛy lɔkä. La ruacɛ ɛlɔ̱ŋ but cukɛ rom kɛnɛ dho̱l mi cɔl i̱ mɛth dho̱l lɔkä mi ci nin. Kɛ jɛ riɛk lɔkä nɛmɛ Ni mëëdan ɛ dɔ̱ŋ thilɛ mi ci ni tuɔɔk kɔn ci nɛ la jäl nɛ kɛ jiö nath kɛ ŋäcnɛ ɛ ɣöö any community, any county cɛ ŋuɔ̱t kɛ rialikä kɛ ta̱a̱dɛ. Mëë cikɛ tuɔɔk kɛ rik diaal la wä nɛy ruac ɛ määth kɛ ruac ɛmɔ buum nɛy ni na. Ci rɔɔdu dee wä lɛl i̱ tëëkɛ mi di̱t wä ŋa̱c dhɔr mi dɔ̱diɛn. Kä ji̱ ka̱a̱cni ti kɔn la wä raan inɛnɛ ɛn cä civilization cä naŋ kä level mi göl. Ɛnɔnɔ ni thokda ciën ɛ dee ŋa̱c. I̱ kɛ ɣöö ci na bi cieŋ rɛɛk, rɛɛk daapä ni na ɣän ciɛ ba bi cieŋ ni jɛ. My question. Ɣɔn mɛn bä ku la̱r ci lɛ gar miny tuil i̱ nyaaw, nyaaw miny tuil ɛ ciɛk. Min la̱rä ji̱. Ɛ la ŋuɔ̱t kɔ cikɛ ti gɛɛrkɛ min bi liŋ ɛ gɔaa. Thiek yiɛn ɛ rɔ̱t a dhɔra thilɛ ɣöö ba gɛɛr ɛ raar ran. Ɛ la duun amɛ la länɛ ɛ thil ram mi jiökɛ ɛ wä lɛlɛ. Okay, ŋäci ni jɛ kɛ lɔcdu ɛ ɣöö latdu. Okay, mëëdan ji̱ Walgak ca wen ɛnɛ. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ ba kumɛ jiäŋä ba ben accept kɛn. What is going to happen now to Walgak? Mi nɛn yɛn kɛ la ɣöö cikɛ lɔ̱ŋ, ɛ cikɛ lɔ̱ŋ kiɛ ɣöö nɛnɛ mi la̱t kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn ɔ cikɛ nɛnɛ. Please leave them alone. Leave Bor Char alone, ŋa̱c mi lätdɛ. Mi cɛ wee tɛɛr ɛ ko̱r yɛn a cɔl. Okay? I̱ ŋak, i̱ bia lua̱k inɛy. I̱ yɛn jiɛɛr raan i̱ kɔ biakɛ. Forget about it. Kui̱dɛ kui̱ mi yɛn kä jɛ kɛ dɔw. Mi la liŋ yɛn ɛ muun lual i̱ yɛn jɛ kɛ dɔw. Ɣöö nɛy jɔk kiɛɛr kɛ dɔw. Ɣöö nɛy wi̱i̱ raar kɛ dɔw. Cakɛ tuɔ̱ŋ diaal töl kɛ dɔw. Liɛŋɛ jɛ ni gɔaa di̱t mɔ la merɛ jɛ liŋɛ gɔaa. Kɛn gua̱a̱th diaal te ŋu la ɣööth nɛy thi̱n kɛ dɔw. Why? Kä ram wä jɛn ɣööth dhɔra ɛŋu dee dɔw mɔ la ɣööth kɛ nɛy wi̱i̱n ti diaal te ŋu dee ilɛ gaŋ. Gat dee cäŋ bɛɛkɛ la gat lɔkä kä jɛn bɛ gat lɔkä mi thi̱n ŋu bɛ bi naŋ gat lɔkä mi thi̱n ŋu bɛ rɔ gaŋ. Kɔn dhɔl kɛ ti ciɛw ciɛw rɔ kɔn la nɛn yɛn kɛ. Mi cɛ cop guɔ̱k köl a wa̱th kɛ cärkɛ lɛ. Seriously. Cikɛ kɛɛr. Min bi nɛy la̱r yɛ mɔlɛ isabdun. Ɛ nɛy rɔ thuk. Kukɛ la nɛy, kukɛ la nɛy da̱ŋ ti ci li̱w. Ɛ nɛy ti ci li̱w lɛny kɛ gɔɔy nɛy te tekä. Wec mi a jiɛ wä näk na rɔ la näk na rɔɔdiɛn. Thilɛ ko̱r mi la wa. Ɛ yɔ mi wä nɛ nyieny banɛ ku tɛɛr mäth. Forget about it. Thilɛ ko̱r mi cuali cɛ rom mi cuali ɣöö ba wä lɛl amäth kuali ŋu lɛ wä lɛl amäth. Thilɛ mi lɛl kɛ mäth. Yɛn nɛy ti kɔn ɔ dɔ̱ŋ ruac. I̱ tekɛ pɛl mi dak kä lɔ wek kɛ wee a rɔ̱diɛn a ko̱r mi a tɛl a lɛl kɛ ni ŋu. Ko̱r mi a tɛl a lɛl kɛ ni ŋu kɛ ɣöö kɔn ɛ ŋi̱eec nɛy kɛ jäm ni la näk nɛy rɔ̱kɛ. Ŋi̱eec ni nɛy kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ni kɔn thiek nɛy la näk nɛy rɔ̱kɛ. Ŋi̱eec nɛy kɛ bä la näk nɛy rɔ̱kɛ. Kui̱ nɛy tëë la tɛɛr kɛ ko̱r mi ci ji̱ kɛ li̱w kä nɛy mi liŋ. Thilɛ jɛ dhɔɔr a tuur. Ruac cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ko̱mɛ lat kɛ duun lɔw kä la cär mi te na kä tɔp ɔp lɔw kä lɔw diɛw ɛ te ni kɛn kä tɔp kä na. Kɛ luaŋ kɛ nyin kiɛn kɛ läni dhɔriɛn. Seriously kä cikɛ wi̱i̱ ɛ ca na pa̱a̱r. Cieŋ ken ben bä we still we are happy. Ci nɛy na ŋueen kä ci nɛy na pa̱a̱r no. Ŋäc ni jɛ ɣöö mi cɛ tuɔɔk kä ji̱ walɛ cɛ tuɔɔk kä ji̱. Bi time bɛ lɛni ben bi recover bi loc rɛy tɛk min la tik. That's it. Mi ku kɛl inɛn rɔɔdiɛn kä rɔɔdiɛn. Tɛn inɛ ti ruac inɛ inɛnɛ. Ma nanɛ dɔ̱ŋ ci tuɔɔk in tämɛ rɛydun yɛ lɔw bɛ tɛni ram mi gɛɛr ciötdɛ bɛ lo̱k ɣöö ba cɔl ilɔa. Ɛ ji̱n ɛ first time ɣöö bi tuɔɔk rɛy lɔkä. Ciötdɛ ni lɔa ca i̱ gɛɛr ɛ ɛŋ bi nɛy tuɔɔk rɛy muɔ̱ɔ̱n nan ŋot ɛ la ɣöö ba lɔw ti kɔ̱ŋ dap ɛ kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci la wä dɔɔrɛ. Thilɛ ram mi gɛɛr jɛ näk nɛy rɔ ni ciaŋ kä ca ciö lɔkä gɛɛr. Ni ɛn gaa lɔkä ti la ruac ŋäc kɛn kɛ ɛ ɣöö ci bäni kɛn baaŋ la ɣɔ̱n kɛn ɛ. Min gak kɛ nɛy kɛ kɛ ɣöö mi ca kɛ influence ɣöö wiaa kɛ wiaa rɛy lɔkä dee la ri nöök mi wa i̱ lo̱c yɔ dee rɔɔdiɛn mat. Kɛ ɣöö dee kɛ ɣɔn ni riek ga̱a̱c mi ca jiö ba i̱ cur kɛ jɔa. Ba i̱ cur kɛ jɔa bɛ wä tekɛ nɛy ti ja̱k kɛ go̱lä ti ba na wä näk kɛ bo̱o̱c mi ci mɔ bo̱o̱cdu kä cɛ kɛ thiec i̱ ŋu lot yɛn ɛnɔ. Kä kui̱ yɛn ɛ lɛ wä jakä wä pi̱th lat kɛ nɛy tɔk ɛlɔ̱ŋ. Mi cikɛ wee ruac kɛ nyieth ɛn puɔ̱nydiɛn lɔw dee riek ɣɔr. Dee la rɛɛ kac ɛ nyieth ɛnɔm kä ja̱a̱ŋ how come dee raan jiök wee lat ɛ wee jiöni ciɛ muɔɔr i̱ te na kɛ mal. Kä bikɛ lɛ wä ben ɛ la wä mi ci raan kulɛ wee lat ɛ bo̱o̱cdɛ bikɛ bä wee gak kɛ bäkäni. Lɔw kɛ te la ɣɔr kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ mi ŋäc rɔɔdɛ nɔmɔ. Lakin mi lo̱ŋ nɛy kä gaat kɛ ɣöö kua ilɛ accept inɛ kual benä. Kua mey resources diaal kua kɛ lɛ nööŋ itek kɛ ɣöö liɛŋɛ lɔw bɛc kɛ lɔ̱ŋ. Iba wäl kɛɛliw ba kulɛ jur. Okay. Ba wäl kɛɛliw kulɛ juɔ̱r lɔw kɛ ɣöö lɔw kɛ nɛy ti an a nyan. Ba la juɔ̱r kɛ wäl ɛmɔ bi mey kɛ bä duɔth. Ba kua̱rkiɛn kɔn nööŋ riɛk bikɛ bä duɔth. Ɛnɔn bi nɛy ti kɛl kɛl i̱ cop a thok wä naŋ. Ɛ jɛn tëë ɛn bi kɔn ti thi̱n. Ɛ jɛn tëë ɛn bi kɔn ti thi̱n ɛ thilɛ one, two, three. Ɛ jɛn tëë ɛn an dɔ̱ŋ bi kɔn ti thi̱n. Bia ɣɔn kä bia ji̱ dhɔaar jɛ. Kɛ tɛɛr kɛ ko̱r yɛn kɛ happy peace kä Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ go̱o̱r thilɛ duran mɔ mac kɛ. Kɔn ci nɛy duran mac for no reason. Ci nɛy na kual bä. Kɔn ni bɛ naŋ ni dun a bi nɛy dun kulɛ wä ba̱a̱r kɛɛl kɛ dun a thiee kɛ kɛn thɛɛk cɔn ni diaal. Ti la nyieeny kɛ nɛy. Ci nɛy la tuɔɔk wä nɛy pa̱ny wä nɛy wa̱a̱n kui̱ nɛy ɛn ɛmɔ. But bi ben bi ben wee wä kä ɣɔ̱k ɛ ti ca juac bap kɛ bap ɛmɛ ti bäkɛ ni a kɛ rɔɔdɛ muɔc tɔ̱tɔ̱. Bi kulɛ wee muɔc rɔɔdu ti nyin tiit ɛ nyin tiit ɛ tɔ̱ ci naŋ tɔ̱. Ba kä wä ba̱a̱r kɛ nyin tiit ku ti ji̱n kulɛ wä rɛp. Kɛ ɣöö kɛn i̱ yak nɔmɔ ŋu bi nyin kɛn mi naŋ without rɔɔdi̱t kɛ thiec. Jɛn la gak nɛy. Mi la nɛn yɛ ruacda da̱a̱ ɔ thilɛ nɛy ti la ji̱ kööri la ba rɔ̱diɛn bɛ liak la tɛkɛ thɛk cɔn ti la nɛn ɛ liak kɛ buɔ̱mdiɛn. Bum nɛy ci nɛy tenɛ bum nɛy cikɛ bum nɛy tɔ la dɔl nɛy kɛ. Kɛ ji̱n mi bum i̱ ci rɔ la liak i̱ mi nɛn ram ruac lɔ̱ŋ ciɛ bum. Ni mëëdan ɛ ti na rɛy tɔ̱rä ni kɛ ciaŋ gan na la te gaar rɛy tɔ̱rä bi na ŋa̱r rɛy tɔ̱rä. Mi nɛn gat mi la lar jɛ ɣä ŋän ɛ yɛ buɔ̱m alɔ̱ŋ mëëdan la ɣöö la nyieny kɛ ŋueen cɛ mi kuɛn ɛ ko̱ri kɛ cɛ bum ram. Kä cɛ nyieny kɛ na tö kɛ ko̱r ti kuɛn kɛ kɛ ko̱r ti teti. Ko̱r mi la kuɛn kɛ kä ko̱r la lar kɛ jɛ cua yɛ tok kɛ thaam ɛ yuɛ däw piny kɛ thaam for what for kä ko̱r la wɛ däw piny a ram kɛl tiam so what. Ci yɛn ko̱r lɛp ti ci na te thin kä social media bun na kɛ lɛp. Ci na rɔ̱diɛn käp ɛ bi cua̱ran la thɛm kɔn mëëdan la thɛm i̱ cua̱ran. Rɛy tɔ̱rä. Bi cua̱ran biɛ thɛm i̱ jiɛ jiɛ la ɣöö ram bum cua̱dɛ yɛ thuɔ̱ɔ̱ biɛ go̱r ko̱r mi dɔ̱diɛn. Ci yɛn ko̱ri ti̱ri lɛl kɛ bi thar kɛt co cop te lɛl kɛ kɛ ci rɔ thieen kɛ talpon. Ci yɛn na nɔŋ ci na wath ci na leny dä. Ɛmɔ kɛn ko̱ri tëë kɔn ɛ la nɛɛnɛ la jäli ni kɛ tet ku yɛn ɛ gurupdu. Bia ŋuɔ̱ɔ̱ŋ gurup ɛ go̱r yɛ bia rɔ ya piɛm ɛ gɔaa. Bia loc cieŋ ɛ cia gɔw run ɛ tɔ̱r mɔ ba bi nyɔt can kua̱r ɛ kɔ̱kiɛn. Dee na la tekɛ lɛk lɛk mɛ te na thi̱nɛ. Kɛn ji̱ rɛy cieŋ ruac kɛ kɛ ruac mɛ te kɔn ɛ te. Mi cia wee guic yɛ kɛn mi cia wee guic yɛn kɛ kɛn nɛy te kɔn la ruac kä dhɔran i̱ piny cieŋ. Ruac kɛ kɛ ruac di̱t mɛ ku kɔn grow ni pec kɔn thi̱nɛ. Mi wä na kɛ agikɛ nɛ mɛ te kɔn thi̱nɛ. Ruac kɛ nɔ lar ni riet kɛl. Biɛ päl ɛ gua̱a̱mɔ. Ŋän cieŋ ɛ tɛɛr ruac mi gɔaa mi cä la cä wee diit ti kɔn dɔ̱ŋ ya tɛɛr ko̱r kɛ gua̱a̱ ɛ wal ala wee diit kɛ ti la jakɛ ni duɔ̱ɔ̱r kä leth. Mi tëëkɛ diit mi a nööŋ nhial thilɛ mi kua̱r dhiöm mi cuali wee ba nyɔk ɛ nyɔk kä nɛy tëë kɔn dee dɔ̱ŋ ca diit ɛ tɛ cakɛ kɛ mëëdan. No. Ɛ jiɛn ko̱r ɛ ti na thi̱n. Tiɛtɛ kɛ mi ci diit bɛy bɛy ben ŋa̱c ɛ wee te ko̱r mi diit rɛy piny ɛn gua̱a̱mɔ. Mi tëëkɛ diit bɛy bɛy ti ci ben raar ti ci wun ti di̱t cikɛ kɛɛc. Ca diit tëë kɔn dee la kɛ raan ɛn mëëdan ɛ la ŋɛny kɛ raan kɛ ŋɛny pa̱ny ci raan ɛ kɛt. Te ko̱r mi di̱i̱t tɛɛr rɛy wec. Ŋa̱cɛ da̱kä diɔ̱ɔ̱k ɣöö ben ni jɛn kä ŋa̱cdɛ. Ta̱yɛ yil yil kɛ yil yil ɛmɔ luɔyɛ ni kä Jubɛ bia wä nyuur Boor banɛ yɛ wä rom däär. Mi kɛ kɔn nhɔk nɛy wä banɛ bia nɛy wä nyɔk lo̱c jɔw kä mi kɛ yɛn nhɔk yɛn ben bakɛ yɛ luɔc Boor. Mi wä yɛn wä cuɔ̱ŋ kä Boor dɔr ja̱a̱ni ɛ cäŋ bia thuth thi̱n yɛn nuääri diaal i̱ yɛn ɛ yɛn ja̱a̱ŋ wi̱i̱ a rapi. Kɔn yiëë nɛy ni dhɔra thilɛ mi la nɛy kɛ na. Thilɛ ja̱a̱ŋ ti la käm nɛy kɛ ko̱r nɛw. Ba gaatkɔ kulɛ ja̱a̱k wiakɛ gaatkɔ cikɛ ben ala ja̱a̱ŋ din ci nɛy kɛ guic ala nɛɛkɔ. Ɛmɛn yɛn kɔn ruun mi wanɛ ja̱a̱k wiarɛ ja̱a̱n yɛn nɛy nakɛ so what? Kɛ ci nɛy ɛnɔ ba nɛ ja̱. But mi ja̱kɛ ji̱ ba i̱ jiök werɛ i̱ wen näk dhɔrun. Dhɔrun mi di̱t kulɛ naŋ i̱ lia̱th thi̱n ya̱ŋ ni amara kɛn yɛ mi naŋ thi̱n kä cɔl i̱ Turuk. What do you think? Bo̱r cär ya kɛɛr di. Min ku kɛɛr kɛ na jɛn i̱ ci kua cua kɛɛr kɛ nɛy mi la gui yɛn ɛ yɛn ɛ nuaŋ nuaŋ yɛ kui̱ nɛy mi lɛ nɛy. Ci nɛy mi lɛ nɛy dee mi kui̱ ɛ wee thil mi kɛɛr kɛ nɛy. Kɛ bi dɛm ni lɛpdu tɛk tɛk tɛk. Yɔ liɛc nɛy ni ji̱ mäth ni gui nɛy ni ji̱ lɛ ɣöö a dɛm lɛpdu kɛ ɣöö lɛp bäth. Thɛ gua̱a̱m yɛ naŋ thi̱n rɛy di̱t. Nyaŋ di nɔ̱ɔ̱c. Ci la̱t mi gɔaa ciɛ la̱t. Kɔn te bi luur ruac bɛ lɛpdɛ bɛ yiɛn kɛ ɣöö bɛ la guiy ɛ wuɔ̱t ɛ kä buɔ̱ŋ. Wuɔ̱t ɛ kä buɔ̱ŋ ɛ gat ruac kɔŋ. Ay. Tiɛth ɛ tiɛth mi di̱i̱t duɔ̱ɔ̱r ɛ tiɛth tiɛth mi ka̱n mi nɛn. Banɛ rɔ thu. Kɔn kua̱r ruac ɣa̱mi. Yɛn kɛ kua̱r Salva Kiir banɛ rom. Bi Salva Kiir yɛ la jɛ kuɛ gaat Warap kɛnɛ gaat Buɔɔr kuɛ la gaŋ kɛ yɛ. Mi wä yɛn ɛ accept ciɛ loc jɔw. Ba la luɔc kɛ ni palikun jɔw, that's it. Guɛcɛ jɛ ni gɔaa ti dhɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ci mɔ ŋar. Seriously, ciɛ ŋar ɛn ɛ te kɔn thi̱n ɛn ɛ thɔɔdɛ mi di̱i̱t. Jɛn gua̱a̱r dɔ̱ŋ dee green tɔ̱ la ciöt rɛl cuɔ̱ŋ thi̱n. Dee jiɔni yɛ kuɛ enjoy referendum ɛ ci nɛ yɛ ŋäc. Kɛ mi te nɛ ko̱dɛ nɛ wä la ni happy referendum. Jani kä happiness. Happiness jani kä. Jɛ nɔnɔ Blue House ca wä bok kɛ buɔm. Buɔm mɛ ya kulɛ bo Blue House. Buɔm mi danɛ derɛ ya dɔp in Blue House in gua̱a̱r nan kɛɛliw ɛn thi̱ji̱n kɛɛliw derɛ dɔp. Yɛn nɛy diaal kɔn cu thi̱ji̱n kulɛ dɔp cuɛ kulɛ kän kän yɛn thi̱ji̱n to̱l. Ku ram lɛ riŋ dhɔr cië man ku yɛl ca ruŋ. Dee na ku duɔl gua̱a̱r kɛɛl cɛ rik ɛ det. Ciɛ ma ja̱a̱ŋ ti cien diaakɛ. Kua wec lɛ cam kɛ da̱a̱m ni dunia niaŋ niaŋ nɛ ni thakiɛt ba ŋuäm mi thilɛ mi luaŋ thilɛ ko̱r mi luaŋ. Mi ci Uganda loc kä Uganda ɣɔ. Bikɛ loc jɔw kä ŋa Nuääri ti̱t bikɛ mi̱eer ba guiy nɛmɛ kä ma tharɛ ka yɛ regime Salva Kiir a wuɔc kɛ ni ɛ mi̱eth a ku te ya kɛ ya kɔn nyiir. Gua̱a̱ bia wä thi̱n ɔ ciɛ wä te kamdun kɛ Nuäär weu ti cia lath i̱ bia kɛ bia rial a yiëkun kɛ bia nana bia muɔc na kɛ lɛp ba nɛ dhiɔt kɛ social media an tay dɔr jani. Mëë bɛ bi ruac kuany kuany kɛ wa̱a̱ ti bulu kɛ wa̱a̱ ti piŋni. Tɛmɛ ti thi̱n where is tay dɔr now? Why ŋu kän ruac ɔ? Ni kä ko̱r ɛ ca tɛr kä wal gak ŋu kän tay dɔr rɔɔdɛ nyɔ jiec kɛn ɛ dee wa̱a̱ ti thi̱n. Ayo ay tay dɔr jani kä. Kɛnɛ tuny nyaŋ gɛr kal kani mi ka tëëkɛ ŋu cikɛ ruac ɔ. Kä cieŋ ɛ nak ɛ nak ɛ dhɔt ba ŋuam mi cieŋ ran kä Katum rɛy kɛmä kä mi la cual i̱ kui̱ ki̱t guaŋ kui̱ mi te topoth ni thi̱n i̱ kua cɔl i̱ Lotuk ni. A jɛn gua̱a̱c ciek ran bi ran bi wä tëë mi ŋäc rɛy lɔk ka nikä. Kɔ mi cikɛ ku te tëëkɛ kɛ ku ruac ɛ min nyuakɛ la̱t a kua nyɔk la̱t. Wäl nyɛ ɛ lat jɛ tämɛ ba yaŋ mi liac la wa nööŋ ba tuul la wa nööŋ. Kɔ mac ɛmɔ mi wee kän ciɛ report ba report ni kɛ yɛ ba dua̱c ni kɛ yɛ tämɛ gari. Hee. Ni tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱r mi jäl kä ciɛ gär gär cu yɛ käm piny. Ɛn bo̱r cär ya kɛɛrɛ. Cäŋ jäl i̱ dubamni bo̱r cär ya kɛɛrɛ. Cäŋ jäl i̱ riɛm nhiali bo̱r cär ya kɛɛrɛ. Ŋɛny ɛmɛ kämɛ Kuoth Nhial ɛnɛ yɛ ciɛ käm raan ɛ kɔ bo̱r cär ya kɛɛrɛ. Thilɛ mi diɛɛr kɛ nɛy kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɛ ro̱l mi ya wä näk na rɔ li̱w ni ni ɛna thilɛ lia̱a̱m ba wee ya lɛl kɛ mäth ɛ jɔk dɔ kuɔr kɛ li̱w kuɔr kɛ thi̱n. Mi ya ji̱ wä bi na rɔ na li̱w ni na ŋu dual kɛ na lia̱a̱. Mun wä nɛy diaal thi̱n wä ram mi te jiec thi̱n la lat ɛ all the time. Ti kɛ tuut jiec ɛ wi̱i̱ mun. Ɛ ji̱ ram pay dap today wi̱i̱ mun mi ci dämɔn ben kɛ time by time. Clear. Kuɛ enjoy your freedom. Kɔn ɛ ti ci nɛy dee cop thi̱n kɛ thilɛ mi ci nɛy. Ɛ dee jiök go̱n a kɛ ɣöö wäär kä ŋa. But ca gɔr ɣöö ba bɛ jiök nɛnɛ. Ɛn kuɛ kuiɛ the freedom ku yɛn kiɛ but ci nɛy ti thi̱n. Kɔn nɛy ti ko̱r forget about ɣöö tëëkɛ mal South Sudan mi guiy nɛy yɛ. Ɛ tha̱a̱ny baŋ dhatu. Gul gɔ̱a̱n mëë tëë rɛy mëë dan pur amɛ bɛl kɛ dhatu la jala moc na peace of mind ciɛ nɛmɛ ti na thi̱n. A bi nöŋ da̱a̱ di̱t. Bi mi̱th ŋän ɛlɔ̱ŋ ŋän nɛy diaal. Jɛn ɣöö please, Nyaminy Tuil, stay away from these issues. Thilɛ ram mi go̱o̱r nɛy thi̱n kɛ kɔn nan kɔn kui̱ nɛy ji̱ ciɛ mi kui̱ nɛy. La liŋ ni yɛ lɔw rɛy lɔkä ciɛ mi liŋ nɛy ni ɣöö nɛnɛ. Te yɛn kui̱dun kui̱ ben tiɛ kui̱ mi. Please, Garminy Tuil. Moc jɛn ji̱n Garminy Tuil ɛmɛ. Ɛ wa tɛkɛ dee mi ba wä no̱o̱ŋ la mi la cɔal i̱ di, cɔl yɛn ɛ di. Tit ŋu? I don't know. Tit wɛŋ yɛ tit bay, tit bay in tɔrɔ kɛ nyin ja̱a̱n, but kui̱n ɛ ciöt yɛ cɔl White Army dun. We don't know. Ɛ bia moc kɛ ŋa̱t kä ba kul moc kɛ kak ni ba naŋ rɛy lɔ kä ŋot ɛ ba wä duɔth. Okay? Wä ja wä tu. Kä kɛn gaat ɛ kɔn nɔŋ te manikiɛn te kɛ gui̱ bä. Ca bi nhɔk kɛn min lät yɛn. Everything we know that. Ɛnɔnɔ lɔw nyuɔth kɛ lɛp ca kɛ nyuɔth kɛ yat. Palɛ ruac ɛmɛ dɔ̱ŋ ca yɛ wit kui̱dun kui̱ mɛ you guys don't know nɛy tɔ yakɔ wit idi. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö nyieeny kɛ section nan dhiec kui̱diɛn kui̱ mi kä ŋot kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn ɛn tekɛ thi̱n. Ɛ jɛn nop ɛnan dɔ̱ŋ dee nɛy nop yɛ ci thilɛ mi diɛɛr kɛ nɛy. Ɛ jɛn ɣöö lɛpdun dee yɛn ɛ ciɛ käp yɛn ɛ cuɔ̱ŋ mäth. Ɛ nyin kɔ nɛy nyin kɔ ni ɣän kui̱da. Kɛ ɣöö ci nɛy na dɛp ɛ jɛn la luäŋ nɛy mi na dɔ̱ŋ lä nɛy. La lä nɛy ni duun a kɛ wecda mi lä nɛy jɛ thilɛ ram mi la go̱o̱r nɛy thilɛ information nath ti ku nɛy kɛ ko̱m ko̱mu. Thilɛ advice ti go̱o̱r nɛy kɛ kä na thilɛ mi go̱o̱r nɛy kɛ kä na. Lakin bi nɛy duun a lat kɛ wi̱cdä kɛ ca̱ra kɛ ti̱i̱da Kɛ ta̱a̱ na dɔ̱ŋ bi nɛy duun a la̱t kɛ jɛ. Okay. Ci nɛy la rɔ thil wi̱i̱ nɛy ni kɔ̱kiɛn bi nɛy wä thi̱n. Bi nɛy teni ni rɛy.